Sharon and Timmy. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwasang kisin loakpin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en pwurehng mwail ko minit 87 pil lel kuloak 7, kitail ketin komwkomwei sang Sapwellimar V6AH Radio, Elder Pohnpei. Ia. Hello? Hello? Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paip en sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. I men tohn oh ahi kowe. Pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, noahrok keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanainai reh, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above, and I will love you, Micronesian girl. I men tohn kariau kalahng ehu wasahn pahn tohn irehu me lomwlomwurehr. I men tohn kamwohdadahng pohn ehu takaien wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong oh rong ie. Ma ke rong oh rong ie, ke pahn paiamwahu. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahlen tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh pehpehwei sang V6AH Radio. dahme sapwung. Komwi limpoak e dohsang ie. Omwi limpoak e dohsang ie. E kin katamandohng ie uwaramwe. Atail kin mwemweit seli ni pwongara. Ansou koaros, wasa koaros, I kin loalokida ni mehlel uwen omw lingan. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Omwi limpoak e dohsang ie. Omwi limpoak. sang ie. Kataman dolimpoakie wata, soh me kalohk mien karasaio. Pwehki ong Krisie, lahpowet sang ie. Eri mwahu, wie eseier, komw koasoandi, komw pilada. En rongorong ngilen aramas, komw eseli sang ie. E kalohk paliwere, pwehki kawehte me iei ahi pilipil. Ni pahn kolokol eri nei inou, lao lel ahi mehla. Eri mwahu, wie eseier, komw koasoandi, komw pilada. Ken rongorong ngilen aramas, komw eseli sang ie. Eri mwahu, wie omw pilipil, omw koasoandi, komw pilada. Ken rongorong ngilen aramas, mano keiehla. Komw dehr doahke selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Sohte We the Trappist Boys want to dedicate this song to the Apan Boys and the Market Boys. 14K. Peli, peli, ahniki omw sens mene pene. Saka, saka, tokong, sorry for we. Sirei malama. Teri e mutren peli ki omw kisin style. Ni omw peli koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene. Mehlel ei tieng paliwaramwen, I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. 14K. Peli, peli, ahniki omw sens mene pene. Saka, saka, tokong, sorry for we. Sirei malama. Alex e mutren lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Kilangande, get the joy, when you be a mass spirit, if you reckon, it's so baby, we bilan and kawe, 14K. Peli, peli, ahniki omw sens mene pene. Saka, saka, tokong, sorry for we. Sirei malama. Share ke mutren lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene. Mehlel ei tieng paliwaramwen, I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Kilangande, get the joy, when you be a mass spirit, if you reckon, so baby, we bilan and kawe, 14K. Peli, peli, ahniki omw sens mene pene. Saka, saka, tokong, sorry for we. Sirei malama. Peri e mutren lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. I lelehki dahng kisin style, ni omw kili koki 14K. Peli, peli, ahniki sens mene pene, mehlel ei tieng paliwaramwen. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwai uhk, komw komweit sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, minit 18 ispelen hour kuloak 9 nan sapwellimar V6AH Radio Station. Maing ko, minit 45 pwelel kuloak 9, de minit 15 mwohn kuloak 10. Komwi pwoat luluwehdi nan sapwellimatail prokram en Kamwolso en Soutik wet. Kalahngan en kupwuren koaros, ma kitail iang kapai komwi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, iei kumwail patohwan me kairala sapwellimatail program en komwi sang soutik wet. Eri ia mwohn komwaltien sapwellimatail program en komwi sang soutik wet, eri ketin koaros kupwure pwe en kak tungoalenki ansou mwahu kiset oh wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellime tungoal management team, staff oh kiht sounpar kan en V6AH Radio, wia sakarada kaping. Maing ko, at kaping kalahngan mwelehda pahn kupwuren Samatail Koht ieias. Pwehki sapwellimar kupwur soulap, kupwur sapwellime ko, kupwur limpoak kalahngan malipilip ketikihong kitail sapwellimar esingek mour. Kolokol kitail esingek mour, kitail pil kak eri ketin kaimwisekala pil ehu rahn en broadcast. At tungoal sakarada kaping kalahngan tohrohr pahn kupwuren koaros me ketin iang kapkapai luke. Komwi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, nan mehn kapehse kan en V6AH Radio, FM 88.3 megahertz, V6AH YouTube, Facebook page live feed oh nan V6AH website oh pil FSMTC cable TV channel 22. Pil men patohwan wiliandi kiht oh luke kupwur koaros, ma pil ketin sapahl sapwellimar V6AH Radio ong nan program kan me pahn pil kin kaunopada lakapw nan sapwellimatail program en kapwureso me kin sapwellime konehng menseng lel kuloak 2 mwurin souwas, oh pil kapwureso sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 nipwong. Sapwellimatail program en pwongin pahn sang kuloak 10 nipwong lel kuloak 6 menseng. Ria pwongpwong wet. Iei me kairala sapwellimatail program en pwongin en soutik wet. Oh kitail pahn iang soutikitik, uhd ketieng ketin komwkomwei kipene, lel kesempwal en Pohnpei kasalehda nan sapwellimatail program en pwongin me pahn patohda mwurin imwiseklahn program en komwsou. Kalahngan en kupwuren koaros. Wasa kan me kin sohte sapail pwek tipwude pil kin omwikdo nan at tungoal pwukan pahda kupwur kan. Re ketin koaros kupwur kalahngan oh kaiterala pwe piraki me sopwapwa. Kalahngan en kupwuren koaros, lao lel ehu ansou, kaselehlie. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidihsangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world and new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu me e pahrekier sapwekei ka oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadoudoudo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. kitail wia rehn Saudalouro, sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki pahr ier pohn imadau, rongeiki pahr pahn kokosen mwehi oh mwehki ewe kieri sohkelekel oh mwein Saudalouro lower pahr. Mwein Saudalouro lower pahr oh re kaudokier soukampwulo oh re ahpw parikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwekipwekida atail sohkelekel oh re ahpw saledekier lokolokaia oh Pohnpei konehr duwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaledek. Ede kahkihsang kahkihong aredpene, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahneki pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei. 1, take 2. Mark. Sharon and Timmy. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwasang kisin loakpin kan ni mihter en lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin laud pin kan ni miter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopdahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwisang V6AH Radio. I men tohn oh ahi kowe, pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahukin uhk, noahrok keieu. Ahpw ma pwe ke ronge me ke kanainai reh, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life, and I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above, and I will love you, Micronesian girl. I men tohn kahrehiong kalahng ehu wasahn, pahn tohn ire me lomwlomwure. I men tohn kamwohdadahng pohn ehu takaien, wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahukin uhk, pil kin lelikin uhk. Pekihla ma ke kak rong ie, ma ke rong oh rong ie. Ma ke rong oh rong ie, ke pahn paiamwahu. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahlen tuhpehn lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Mehn Komw dehr doahke selin lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. We the Jarvis Boys want to dedicate this song to the Uptown Boys and the Market Boys. 14K. Pelipeli ahniki omw sens penepene. Saka saka tohto, sorry for we. Sirei malama. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. 14K. Pelipeli ahniki omw sens penepene. Saka saka tohto, sorry for we. Sirei malama. Alex en Woodrum, leliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Kilangande, get the joy, when you be in my spirit, 14K. Pelipeli ahniki omw sens penepene. Saka saka tohto, sorry for we. Sirei malama. Shag en Woodrum, leliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Kilangande, get the joy, when you be in my spirit, 14K. Pelipeli ahniki omw sens penepene. Saka saka tohto, sorry for we. Sirei malama. Peri en Woodrum, leliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Ileliki dahmw kisin style en. Ni omw kilikouki 14K. Pelipeli ahniki sens penepene. Mehlel ei paliwaramwen. Mie About you. Ahi Kapwungeri, Arowe Dihpwur, keieu Niewe Karna me junior, Seriewe Sapwuk, me pwe Meirisirapi Tohrowe Sahpw, Wahr Ewe Feruwere. keinemwe. Ia iren limpoak iei wasa nan ansou wet. I men ese ia imwila omw kohsang ie. Ia pwihn mie kada. Oh ie, tikilahng uhk kada ie nan Club QB. Ei, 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 kowe, oh serepein. I kin rongorong ete, i kin hetawe. Ia kin mihmi seli, ahi sohte kilang uhk kada. Oh I kilang uhk kada ie nan Club QB. Dahme I wia, mehlel me diarada, I diarada serepein men me I mwahuki. Eri dahme I wia, mehlel me diarada, I diarada serepein men me I mwahuki. Club QB. Eri dahme I wia, mehlel me diarada, I diarada serepein men me I mwahuki. Eri dahme I wia, mehlel me diarada, I diarada serepein men me I mwahuki. Oh, I diarada serepein men me I mwahuki. Sharon and Timmy. Amen. Thank you. Kalelapak! Kaloalehng! Kalelapak! Pweikordi! Sokosok! Kohdi! Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen en Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelehnier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki watt 1, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iei mehn menseng kaselehlie. Mwohni pahn patohieng ei tungoal pwukoa en menseng kapwung rahnwet. Ei tungoal kaping oh wahu pahn kupwuren Eni Lapw Samatail Koht, pwehki kupwure soulap me sansal iasada kin mour, kitail pil pohnese marain en menseng kapwung rahnwet. Keipweni pohn erekiso pwuken Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Sanahnken kan. Wauneki sapwellimen Likend, Nahnalek, Nahnkeniei kan, ei tungoal wahu tohrohr ong sounpatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimen amwail tungoal sohpa wehi en ansou kiset, iei wehin seli Naireng Sanpwoi, se pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset, patohwan luke kupwur akan koaros sang nan broadcast en rahnwet, Nihsil, sounpwong en Mahs 25, pahr en Kauno 2026. Me pahn peipeiwei sang nan mehn kapehse kan en FM 88.3, live feed YouTube oh Facebook, cable TV channel 22, website v6ah.com, nan irair en awa 24. Iang, ei tungoal lepin sapwellime. Kitail ketin ketla oh ketin tepida sounpatail program en rahnwet ki. Ehu loulou, de kapakap pwehn kak en kahnwahwei sounpatail doadoahk akan, de doadoahk kesempwal akan en rahnwet. Patohwan kak patohla oh lel ni imwseklahn doadoahk en rahnwet. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe esen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled akan, mehlel nan ansou me soumwahu dohr mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwio, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdohng odeke pwukat ni popohl. Komw kupwure kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kepikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen pekpene, oh poakohng Koht, oh menimpata kan. Se patohwan pwoaridi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki mepwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me Tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko. Maing ko, kin komwkomweikiong melen koul en kaping sarawi kan. Mehn peipeiwehng, pwurehng kan sang radio en Pohnpei, sang ni kuloak 6 ni menseng en rahnwet, leledohr ansou kiset minit 3 mwohn kuloak 7. Kitail pahn ansou kiset pousehwei sapwellime program en kamweit en kupwuramwail kan ni ngilen koul kaselel kan en Pohnpei, me pahn uhd kamwkamweitewei kupwur oh tohn wehi, mehlel irail kan koaros me pil iangehr oh pali wasa ni menseng kapw en rahnwet, rahnwet Niesil, March 25, pahr en Kauno 2026. Minit 2 ansou kiset mwohn kuloak 7.